Kami ka kumari Robi, ka mangaji surah Ilmu Tauhid. Sikolah musabati sabalun masuak masajik. Lah duyun-duyun ka ini ruangan, nan lah manyaksikan carito salawat ulang nan baru kami nan duo pasangan. Salawat kami diumpamokan urang. Umpamo balainyo Kota Padang Panjang, ko balainyo rami pagi jo patang, umpamo babeli jo kareta loyang, nyampang ko ado sanak nan manompang. Baiak ka pai atau ka pulang. Nah, babeli rancak nan bakudo gadang, kusianyo nan matang, ko larinyo nan kancang. Tapi di kami untuangnyo malang. Belinyo buruak kudo patah pinggang, lari manangkuik dek panyakik jumanang, iyo, di ma sekarang yo. Bagitu dari jauah, datang dari ampiak, tibo calon-calon kariak-kariak. Di dalam pagar, aku bapak dari nan tingkek satu, dari pusat Banda Najwa. Begitu dari anu dari kabupaten mungkinnyo. Waduh. Samudra nyo datang bela samo. Tibo lai tinjau itu lah malakal. Eloknyo sabalun dalamnyo kami ka mangambatu. Itu sabalun disabuik iyo ako-ako si ingado. Lai kami nak ka bamohon ka satajo. Aduh, lurah nan mulo parah. Kamu mangawani nadenyo kota salaku ayah. Kito Alam tu. Oleh karano lah bapak-bapak kamu undangan. Begitu indak puji dalam indak basabuik. Punyo ibu yang mesra abandi nan punyo karajo. Urang nan hari lagi bisa. Kasano terlaksana acara basambuik. Samo lagi susun lagi acara nan sarupo. Iko alim ulama urang sabi. Di kamu kami ayah dan jo mama urang Andiko lai urang arif iyo lagi bijak. Kasano lai tahu lagi Andiko lai tahu lagi tiang lah ka mancucu. Kamato urang lagi mamakai raso doa. Areso dek ulai muslimin sarato muslim. Imanyo dek lagi kami nan samo tukang juo. Itu di lah samo datang lah samo. Tibo lah samo lah sadar dari kami, Aduh, assalamualaikum. Iyo, mulo partamo. Oh, iya. Ayo, tu salah kami. Adelai tolonglah sapo, ayah muda, ayah muda. Ayo, tolong kami. Tolonglah, ya Allah, Allah, Allah. Lai ko umur den 13 tahun jaguangnyo. Lah pangalaman lah di dado balun sabako. Lai ka lantuang dek ka turun, dek nan lai ko ado pulo. Sarato jo maaf lai ka kami baduo. Salamnyo. Selamat tibo. Selamat lah patamuan, lah pado lah malanggainyo nangko. Mungkin iyo kalurahan den nan Pasia lai nan tibo. Silaturahmi namonyo. Dalam iyo lai acara Isra Mi'raj lai katonyo. Dalam rangka pado itu panggalang dana iyo pulo. Lai karano lai musajik memang sadang tabalangko. Oleh Allah manyadiokan calon-calon sarugo. Oleh ka baampuran badoncek sasudah iko. Dicaliak ka ateh walau dicaliak ka bawahnyo. Dek lai banyak alun sudah banyak bana nan ka karangko. Bana lai pangurus mambuek balangkonyo. Mari iyo lai ulurkan nan basamo-samo. Wahai para jamaah. Nan Tuhan murah hatinyo. Pacuma nuju jalan sarugo. Rumah Allah, rumah Allah, rumah Tuhan lai nyo kito. Sikolah investasi nan abadi salamonyo. Dek karano Nabi kito kan pernah bana bakato. Siapo iyo mambangun masjid di dunia ko, akan dibuekkan istana dalam sarugo. Dikaja paluang nan gadang nan ko. Maklumlah nyo masjid nan jo kalau dikiro. Kalau dikiro manuangkan dek kito iyo basamo. Mancaliak kuek lamanyo iman masyarakat nan ko. Lai itulah paralu dek kito basamo-samo. Mancaliak bangunan masjid lah baa ruponyo. Itulah denyo kadar kekuatan iman di dado. Jangan sampai mati bagi megah pado masjid nan ko. Jan sampai nan rancak pulo parabotan rumah kito. Lah sakian dalam mukadimah dari kami baduo. Ka bidang lah pangajian lah kami arah kato-kato. Situ ka lelah. den uraikan pulo. Iyo nan sagadang dengan dek lai tangkio tu. Nan dicari alaginyo nan di parlombaan basamo-samo. Bagadang lai nyo tajam manuju iyo sarugo. Bapak-bapak kito anak iyo manyadio. Manyadio dana mancari dana sarugo. Kini lah ka mangaji dah sabanta jo duo. Oleh karano lah pangajian. Yang di kito. Yang lai sakali nan di bidang lai agamo. Agamo Islam itulah agamo kito. Urang jo tagak ado bana di dalamnyo. Iyo, di kito. Amalkan sajo. Saudara, ibu jo bapo. Dek iduik dipakai walau ka mano. Iyo mati di tumpang rayo tibo. Dipidinnyo saik dipandang nyato. Ai diindak pakai sudah-sudah kato. Asalnyo nyawa dengan kami lai pacato. Dimaso sekarang, Asalnyo nyawa nan kami batantu. Itu alasan Quran yang basah, manyuruah kito mangatahui asal. Oleh asal iyo tubuah, oleh asal iyo nyawa. Oleh wajib iyo dikaji, oleh jangan iyo lah tingga. Oleh asal kajadian, iyo balun sampai. Oleh pandang lai katuran, karano lai baitu. Oleh wahai Oleh asal kajadian. Oleh asal iyo nyawa. Oleh atau iyo buharu. Oleh dari lai pado nur. Tapi lai iyo paralu. Sadanyo itu adalah tampuah, karano jadinyo jadi yang sungguah. Oh, asalnyo tubuah ataupun badan. Dari bumi samaso Adam, ditampo Jibril tanah sadang dalam, di dalam sarugo jannah. Wasilatul Adnan. Oleh Asyraful Asad. Oleh Yosif parampuan. Dari pulang lai nyo Rasulullah, si Nabi lai nyo Adam. Ai, ada pulang nyo Rasulullah, cucu Adam. Bukan lai bumi. Oh, Tuhan lai jadikan. Amak cucu lai nyo Adam. Samo sakali. Iyo baribu nan bajuta. Oh, baribu nan iyo bajuta. Oleh itu lai iyo mati. Oh, tasamo lai iyo nyo itu. Oleh sudah lai iyo terjadi. Oh, bukan barasal daripado bumi. Lai Adam batampo dalam sarugo, suanyo Adam lai Hawa batampo. Ayo, kalau tak salah, si darah lamo. Oh, lai jalang lagu, lai kaji panyato, lai nyalenyo ulu, nan nyato muaro, alah kalau si Arif, lai pandangnyo nyato. Ikan di lauik, dari taruko, jantan batinonyo, lai ragu tiado, ikannyo pandang, jaleh jantan tinonyo. Kalau lai putuih di panah pati. Oh, lai bukan jo janjang, lai kaya galari, lai bukan jo sampah, baranak di lauik, bukan kaparalu, bakulik matowi. Lai anu tulimah, iyo sarato tulimah. Sucinyo nyawa, sucinyo badan, kain di koribu, lai kato jo Tuhan. Oden lai ampiranyo aku. Oden sungguah iyo basangatan. Oden ka pakarayo ibadi, urang nasi air paham. Di soal iyo pengajian, aden lai yo cukuik lah sakian. Oden sakian yo lah dahulu, den lai kami diuraikan. Kok labiah banyak dari itu. Penjuru tulis lah badalam. Sabana iyo nan dek ka lauik, bagan lah nyato lah denyo karam. Iyo lai lamonyo indak basobok dengan karam. Dengan mano lah sagalo. Hadirin iyo lai basamo. Iyo bia gadang, bia ketek, bia tuo, bia lah nyo mudo. Gadang indak dihimbau gala, ketek tak disabuik namo. Nan disambalah denyo data, lah dipukuah denyo rato. Dihimbau iyo lai baduo. Masyarakat nan di siko. Dari nan ka sinan ko. Sadang basiap-siap, iyo nan lah di rumah tanggo. Dengan sagalo sedia-sedia, lah di nan hadapan denyo taco. Apolagi kaum induak-induak, memang agak lah mulo dek dandamnyo. Iyo, mamakai denyo badak nan mamerek badak pambo. Tapi iyo mamakai denyo siko den nan samerah den nyo sago. Walau masalah den nyo jilbab, atau masalah si kacomato. Merah-merah lah dekan pipi, bantuak urang sudah kanai gado. Itu namo lah den nyo cat konsen, itu bana umpamonyo. Oleh layo sasudah lek berdandan, gak sagiro melah deka siko. Oleh ado lahio alah bamulo. Oleh kami mulai bana untuak cermin nan partamo. Lagi pulo bapak kito lah mamakai sapatah kato. Oleh banyak kito simak kato baliau paguno. Oleh untuak lah ka depan, oleh nan lah masajik kito. Oleh paralunyo kito dek karajo samo-samo. Oleh tingga iyo pengurus mampasiapkan proposalnyo. Oleh ado anggota dewan den nan kito lah di siko. Oleh bupati, bupati, baiak budi pulo. Lah kito iyo nyo danga den nan lai sabanta jago. Itu pamimpin tahun di muko. Oleh iyo calon-calon urang amanah dek bantuaknyo. Semoga Allah berikan yang terbaik untuk beliau. Oleh karano ondeh golongannyo partai memang amanah pulo. Dari kami baduo. Oleh karano lai kito dek baduo lai batigo. Tantu kandalah di dalam memang bamacam ragamnyo. Alai pulo nan mudo-mudo irama nan sero-sero. Tigo-tigonyo. Supayo dapek restu dari Nabi kito. Dengan sayang baliau ka kito basamo-samo. Dimulai kato-kato. Salli wa sallim ya Rabbi ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Usman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasulillah, Nabi Muhammad junjungan kami, Siti Fatimah binti Rasulillah, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Allah, ya Habibi, nantilah kami di hari nanti. Ya Maulana, ya Habibi, nantilah kami di hari nanti. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Salli wa sallim ya Rabbi, salli wa sallim ya Rabbi ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad. Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana, ya Habibi, nantilah kami di hari nanti. Ya Maulana, ya Habibi, nantilah kami di hari nanti. Ada kalau nanti tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Kalau tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Iyo, daripado kami, hanyo sakian sudah.